Hér erum við í 1,30 og þar kemur einmitt fram eins og við töluðum áðan að bækur bera 11% virðisauka. 4 bækur sem Nonni keypti kostuðu 25.600 krónur. Hver var vaskurinn af bókunum 4 í krónum? Þannig að núna þurfum við að passa að lesa vel í þennan þó stuttateksta. Hann borgaði sér þetta hérna. Þannig að innifalið í þessu eru þessi 11%. Og hérna sjáum við þessa talblöðru hér. Hún segir okkur frá svona triksi til að finna út 11% af verðinu. Þannig í rauninni getum við valið fleiri en eina aðferð, en þessi sem er boðið upp á þarna er svolítið fljótlegri. En það er alltaf spurningum líka hvort að við finnum út 11%, draugum það frá eða eitthvað svoleiðis. En við getum náttúrulega líka gert 25.600 skipt því í 111 parta, af því að það er þetta hérna. Þetta hér er í rauninni 111%. Þannig ég finn út hvað 1% er mikið og margfaldar svo með 11. Þá finn ég út hvað 11% er mikið. Það er að segja virðisaukaskatturinn. Svo ef ég nota hérna aðferðina sem er boðið upp á í talblöðunni, þá er verið í rauninni að tala að ég geti stýtt mér svolítið leið, það er að segja gert svona sinnum 0,0991. Þetta jafngildir náttúrulega svona, af því að þetta er 100 hluti. Og ef að þið í rauninni seti þetta hérna inn í vasarinn hjá okkur, ef þið prófið þetta bara, þá sjáu þið að sem sagt, ef allt er eins og það á að vera, þá ætti að vera koma sama svarið hérna. Þannig ef maður væri að gera mörg svona dæmi, þá væri þetta hérna rosa fínt að vita eða muna. En mikilvægast er að kunna að hérna reikna bara prósentudæmi.